Ja mislim da je to bilo 2003. I to po tome, jer je to bilo u početku mandata Borisa Popovića. I mislim da je to bilo odmah prije no što su ga u zatvor smjestili. Dakle, on je već bio na vlasti i ja sam svirao u jednoj kućici uz more. I tada je on bio baš na početku karijere, nije još ni jednu godinu bio na vlasti. Ovo sad je dugo, veliko gospino zvonjenje. Svečana povorka. Pogledaj kako nas ova gleda. Šta misliš? Šta misliš ova? Da li je ona zbog nas tu ili zbog telefona? Šta misliš? Idemo gore. Idemo gore. Si prištel? Da, da je. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kod nas je 8, 7. Dva ste rekla sad na... Koliko se nam je jedna karta? 3 eure. Za odrasle, za njega ne rabi platiti. Za ovega ne rabi platiti. Dobra, super. Daj mi na davčnu številko mi vda. Da mi lahko nehaš delati na pozor, zdaj trenutno, veš, ker se mi vodi. Marko, čakaj. Ker se mi vodi. Vse imam. 4 ste. Koliko? 4 ste. 1, 2, 3, 4, 5. Kdo sem rekel?
Zakaj pa je prej dol padla? Pazi, ni mogli kar udarom. Koliko je ura? Ovdje smo došli prije no što je počelo zvoniti i namjestili smo na zvona socijalistički topison i onda sačekali i tada je to zvonjenje nije ga bilo, nego je bilo samo neko podmuklo, muklo, neko bu. Boja. A, tako skoro se frala. Ma ni važno. Koliko kurac, samo da... Gdje su mašnice? Ajde. Čas je končao. Ja, veš kakšna teža je to. Sam Bog, saj za neki cajta. Obrano. To so recimo kvincet antikristi, ne? 1, 2, 3, 4, 5. Ajde. Ti si antikrist. Njega, ne mene. On je zanimljiv. Gdje si gledaj, tu pre 14 godina nije bilo ovog kaveza. I prije 2 godine bilo je tu jako puno ružnije. Sad je samo ukavežnjeno. Sad je ukavežnjeno, sad su malo uljepšali. Treba im priznati da su malo uljepšali, ali su za svaki slučaj, odnosno za brecer slučaj, su oni to zatvorili. To je ono što nam onemogućava dostup. Ej, daj nekdo mjuzić, Lijepa glasa, ne? Dole što je tu, to su nacrtane smjerovi gdje je Rim, gdje je Moskva, gdje su gradovi, veliki. Idemo gore, na vrh, da se vidi kako. To je stup Vidikovac, to nije dio crkve. To je Vidikovac koji je, stup Vidikovac koji je vlasništvo općine Kopar, Kapodistrija.
to je sad tačno 7. Mislim da počinje misa u 7. Da. I da je to ono što smo čuli dok smo dolazili bilo zvonjenje pre misa. A onih 5 eura koje sam dao Rikotu, a je on Riko? Ne, to je Senat. Senatu sam dao 5 eura da si kupi kartu da dođe gore, ona je investicija u mirno snimanje. Napravi jedan krug da se vidi ljudi, da vide šta se vidi odavde. Tamo ideš još deo mora. Da. Tako. Ona lađa lijepo polako odlazi, puno je utovrena, jer to više ne gori. Je ugasilo. Čim smo na promaju došli. Kad je ugasilo? Tam pri Zvonovih. Tu nek, da. Tu sada? Kad smo stali... Pri Zvonovih je ugasilo. Vse bo spet. Vse bo spet krpiha. Da. Ja, lahko prižgemo in bo spet ugasilo. To ni problema prižgati. Dej, saj malo noter grem, dej. Noter ti ne bo nič pomagalo, če... Malo manj piha kot tam. Več piha, ni kaj. Si? Ja, ma ugasilo. Evo ga! Peti član. Zdravo dan. To je spustilo mirno. Evo ga. Sad nas je 5, daj mi još jedan lijek. Eto, da ti ja kažem, da vam ja sad kažem ovako. To je bilo, razumeš SHBČ? Hrvaščina. Srednje, tako, nekaj razumem. Vprašaj po slovensko, če kaj ne boš razumel. Ovamo smo došli, vidjet ćete na snimku danas, jedna grupa. Bio je Samuel Simonović koji je isto juče bilo tamo. Bio je Feo. Bio je jedan naš prijatelj i član iz Železnika, Žumer. Da, on je bio kod nas kući da u Vrstu. Gdje je bio? U Vrstu sam Da, bio, tako. zim. Žumer je bio i Arjana i ja. Sad se ne sjećam više drugih, ali vidjet ću. Rade je bil. Rade je bio? Ja. Dobro. Pa kdaj takrat? Prvi put kad smo bili. A, ta prvič? 2003. I televizija je bila uprizorjena. Mestnega svetnika Marka Breclja, ki je na Veliki Šmaren utišal zvonove v središču mesta. Okoliščine dejanja raziskujejo policisti. Sicer pa naj bi v soboto, ko je župnik odstranjeval obloge z zvonov, prišlo tudi do prerivanja. Snimila je dovoljno, da je to izašlo v dnevniku. Navečer, odmah iza govora biskupa Rodeta, koji je sasvim politički pičio. Onda baka od žene, od mog sina, vrištala je vrag. Zvonjenje nas moti tudi še po tapisoniranem vnebovzetju. Veliko hujši od zvonjenja pa je slovenski oblastni, agresivni klerikalizem. Da sam ja bio na televiziji i kao antihrist koji je prigušio zvona na veliku gospu in obsodila vsakršno obliko nestrpnosti.
Lahko kakšno zvenenje konkretno tudi izostalo. To je izazvalo skandal, u kome smo mi bili kriminalci. I nikad nismo bili mi pozvani u neki skup da mi kažemo nešto o tome zašto smo mi to napravili, nego oni su svi mudrovali na sednicama televizijskim, na raspravama su mudrovali o tome kako to je zapravo izraz netrpeljivosti, kako je to, ne? Ja sam samo jednom na televiziji mogu da kažem da smo mi to prigušili jer su zvona preglasna, a drugo, zato jer je Rimokatolička crkva vlastoljubiva i da je gramziva. To. I da je to da je Rode imao sasvim politički govor kao biskup, to nikome nije smetalo. 300 godina iza odjeljenja države od crkve, to nikoga nije smetalo. Smetalo ih je što smo mi prigušili zvona, a pola ljudi, naročito ovi u blizini, bili su oduševljeni jer 3 dana nije zvonilo. Mi smo posle još jedno 2-3 puta to ponovili. Jednom smo to ponovili sa gumama. Da, tu sam i ja bio. Da. Jednom smo to ponovili sa dušama od guma, jednom sa gumama. Ne znam, ne sjećam se, oba puta su nas opičili prilično, a drugi put 800 eura. Jako mi nismo mogli dokazati ni da sam bio tu, ali sam dobio zbog odgojnih razloga. Ovo je napravljeno za staviti ga na vrh brda, da kako na 800 metara ili na 1500 metara daje zvuk. Ali ovi su ga stavili tu od veselja nad time što je socijalizam pao. Kaj taki boste šli? Odrečeni tako. A si bi sam to Dobro. To je najstarije zvono u Sloveniji. To je radi. Možda koji od njih. I onda kad je to samo bum radimo, onda smo mi brzo dole pojurili, jer smo mislili da će nas primijetiti, da nije bilo zvuka. Međutim, niko nije
nego su primetili kasnije. Kad smo mi već dole sjedili na kafi i pravili se nevi. I tu sam onda dan, treći dan, sam otišao gore pogledat kakva je situacija i vidio sam popa kako se vješa kao jedan majmun gore spretno. I rekao sam Marijani, tu neki radnici tu uzimaju dole taj naš tapisan. I on je majmun tada skočio na mene i uzeo me za kragu i počeo da me trese. I ja nisam radnik, mi je rekao. Meni je pao telefon na pod. On je bio agresivan, no. Sasvim grešnik, ne? Ljutio se na čovjeka. Umjesto ljubi bližnjeg svog, napao ga fizički, da. On me je napao. On me je naskočil za tekstil, me je hotel zriniti dol, da nimam tam kaj iskat. Jaz sem se branil in sem rekel, človeka nikar. On me je napao. Da. I kad sam ja to rekao na televiziji, pokazao sam je laktove, pa je pisalo Rode, natrag u Vatikan na laktovima je pisalo, ne? Ali to je televizija Slovenija izrezala taj dio, ne? Človeka nikar pa niso izrezali. Ali onda sam ja nazvao Pop TV, a Pop TV nije izrezano. Človeka nikar. Tako da imamo još jedan dobar performans unutar izveštavanja medija. Sada rasporedite sve osim 10, da imamo za svaki slučaj i za arhivu, sve rasporedite po vratima ravnomjerno tako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To je 20. Ja sam vam pokazao za 20. I moraju da budu vidljivi tako da kad ljudi izlaze mogu pročitati. Ok? I da gledaju. Hajmo to brzo napraviti i onda idemo gore i snimit ćemo ih kako dolaze napred. Tako, ja? Znaš šta? Sve tako kako izlazi iz urata. Ajmo. Kaj še eno vrsto tako naprej? Imamo kaj? Ih odnaša malo. Između može, tu, može i ovako. Može. Naokolo, ajde, do kraja. Ajmo. Sad ti stavi kameru tako, stavi tako, ajde. Cijelo da rabota. Da. I nek radi. Možemo napraviti snimak kako padnem ja na onaj pločici. Kako padnem ja na onoj pločici i razbijem se i onda tužimo crkvu. Da, to bi bio dobar biznis. Samo su sudije njihove. Kako? Sudije su njihove i imaju svoje, jaki su. To je problem. A ovako, u teoriji, dobar biznis, jako. Viš?
tamo je, jedna je pločica je... Da, jeste. Jeste defektna. Gdje je isto potišao? Ne to. Idziemy tam w prawo? Tam jest do wody. Nije se uzela ona da je Da. Šta, mnogo misli da je crkveni materijal pa se stavlja. Da je nešto, ko zna, Božji, znaš, letak neki. Vidio sam kakvi su ljudi, pa neću da ih čekam. A, dobro, nisi vredni, misliš. Jako su mi neinteresantni. Još taj zvuk je odlazi. Ovo je biskupija. Ovdje unutra smo mi, ovdje unutra je sad misa Velike Gospe. Jednom smo tu si stavili za čaj, tu okolo. I tamo smo stavili fiću i u fiću smo dali projektor i projecirali smo Potjomkin, krstaricu Potjomkin. Tako. To je bio jedan Bolševička projekcija. isto tako je bila misa i kad je došao jedan zgroženi vjernik napolje, ono militantni vjernik, znam ga. On je skinuo kaput i sa kaputom je branio Potjomkinu Da prodaju crkvu. da ide na zid Nego i išlo onda po smo njegovom gledali na njegovom kaputu. Da. Genijalac neki. Ovo je bila odlična stvar, baš na kraju nekako... Da. Ben, če hoćeš nositi. Njim baš. To. Kulturistična komemoracija se zove to. Gdje je onaj Popović što je bio kentaur? To je u Mariboru sada. Ono u Mariboru. Nije kentaur, ja, Magarov čovjek. Magarov čovjek, Magarov Popović, koji nije kentaur. Čovjek magarac, kaže. Bar to objašnjava. Dalje u dobrom društvu u Mariboru. Još sa Jankovićem i Denisom. A, da, da. A Denis ko je? A Denis to ti je organ lokalne samouprave. Neki misle da je to penis, ali dobro piše na njemu, Denis. Da. Tamo negdje oko 2,5 metara dugačak.
to je dan prevelike gospe. Aha. Svi su već od četvrtka, petka su već na odmoru i napravili su most preko Velike Gospe od petka do srede. I to je vrhunac odmora, to je špica. My booty, my booty.